Ngifuna nansi ngibulise emarasteni amakhulu wasempezo uqala wena kumkani. Sila my lord, sila kumkani. Bulise ngokukhulu usithoba. Ndiphinde ke ndibulise wena solo ngihlazile man. Okukhalezeleyo rasta ndizazikhupha izonga kumkani. Ndizazikhupha izonga sila kumkani. Zeflower noma ziyi5 kumkani. Sila nazo dance spot. Oh umntaka sisi madoda. Ndikhuphe ingxo ezintathu cheese lokuvile kumkani ku social media uthetha ngami. Ndaqoma manje boye kwelo hlasi lenzinele sila abuburasta obophanjile. kulo. Marasta ndiyaxolisa manje kakhulu bingendimi benitshayile kumkani. Njengoba usazi uba ndani ke ndasiphaya ezinye izinto ke kumkani nginosibiza ngagama. So ke kumkani asinagweba kumkani asinagweba. Yaxolisa kumkani kakhulu into ke yoba ke nibonile uba andinamarasta ndinefethi yona ke andifuna ube ndiyithetha kakhulu ngoba uqela utsho ezincwadini zakho kumkani uba sila my lord. uburasta is not about it. Yeah, it's not about it threats kumkani. So kumkani kumkani ndifuna icace indaba yebhek uyivile yona. Ndithathe yonke igadi yami kumkani. Sila my lord ndifuna ivakala indaba yebhek kumkani because ibalulekile. Ngokunge-25 uzawube ndisenza enye ingqungquthela ezodibanisa amarasta. Nako amarasta sempezo omalako kumkani. Ndaxolisa amadoda manje bebutywala ne-drugs eziphume ecaleni. No phanjile don't